Jadi bagenda kuakap, rende kita kari maka ertoto, e maka itama me batang ku peti. Kam tadi, Karo mergana, Tepu mergana, khususna Karo Galang Paming, kam arah Kangulu, arah Takal. Kalimbubu. Kalimbubu, puang Kalimbubu. Oh. Sabap ia kempu Sitepu. Oh, pasti. Kempu Karo mergana. E maka kam arah Takalna. Oh, oh. Sipuji lebe Tuhan, teruh kayu silangndu kuendesken geluhku, teruh kayu silangndu, siendeken. Teruh kayu silangndu kuendesken geluhku, la sungkun kegeluhen. Malem kam man bandu, silangndu, silangndu, e kumuliaken. Seh ku surga me pagi, geluhku terkeli. Dibata Jahwe, Bapa kami si ringan i bas surga, i bas nangkih matawarindu kami ngataken bujur, i bas jabu keluarga Bapa Martin Ginting. I ja Bapa kekelengen enda enggo idilondu i bas jam 1 berngi ndai. Janah enggo erseda ate kami kerina keluarga Ginting mergana, bage pe sangkep beluhna. E maka Bapa, enggo arih kerina ras perpulungen, runggun gereja, maka senina turang kami enda anak kekelengenndu, ibaba me ku Kuta Suka Tiga Panah. Ate maka i jah kari ikuburken secara liturgi GBKP. E maka kawali kami kerina, sangkep geluh Ginting mergana, i bas kami berkat, kam si ngarak-ngarak kami seh Kuta Suka i bas sehat mejuah-juah. Gelah acara penguburen enda kari banci erdalan alu mehuli. Nandangi kemahenNdu pandita pe, pimpinNdu kuasai ya Tuhan, bage pe kami kerina, si reh muat bagin, Kam si ngajari kami. Bujur Tuhan, iendesken kami man baNdu, janah batang enda, Bapa kekelengen enda, itamaken kami ku bas peti, Kam si masu-masu gelah banci dalan kerina mehuli. Alemi kami Bapa i bas salah dosa kami. Erkiteken Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu Bapa. Amin. Amin. Kurang lebih, kurang tidak kuban, rada tadi ya. Oke ya, ya. Tangan, tangan. Silakan ya. Berdoa teruh kayu silangndu, kejap kelengndu, siendeken ras subutna. Teruh kayu silangndu, tergejap kelengndu, desken bintang si erbanca. Silangndu, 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 kumuliaken. Seh ku surga mehuli, geluhku terkeli. Ya. Jadi bage me kuakap acara nama batang ku peti enda, banci enda, gulungndu, tilam, gelah banci geser ku je, banci kelilingindu ke lebe. Seh pakari masana si dituiken ia. Geser aja, masukkan kamar aja. Oh. Masukkan aja kamar supaya apa, lapang. Si ngaturkenca labo tersipati, Ia si mada kuasa, tah kai pe jadi, lebe enggo itehna. kerina. Ya, megegehlah kam, nakku. Kuat berdoa i bas kelawesen bapakta, gelah bapakta pe seh ia ku rumah Bapa i Surga. Irelakendulah bapakta enda, sabap enggo ndekah si tatang-tatang ia i bas kesakitna. Jadi kami pe da pagi-pagi ndai nge teh kami. Aku ndai enggo jam 8 pe mama Ian telepon maka kuteh lawes turang kami enda. Jadi mindo maaf kami da, nderbi kam rumah sakit la teh kami. Jadi mindo maaf kami Moria. Jadi i bas sekalenda berangkat ka kita ku Suka. Ia diberkati Tuhan, seh bas tujun, dem bas sehat-sehat, perdalanen kari turang kami pe baca lan alu mehuli. Enda me bas kami nari bujur. Sama, I bas kelawesen turang kami, Bapa Martin, kami pe ikut ercate ceda. Urak ka beliganta. Jadi, ning kami man bandu kerina keluarga, kami pe merasa kehilangan nge i bas kelawesen turang kami enda. Ege nan kam, teman kami, Nande Martin, idah kami kam kuat, nak. Tegar kam i bas ngadapi si bagenda rupana, i ja i bas ngarak-ngarak anakta pe kam, teh kami kam sungguh sangat capek. I jenda kami ertoto, gelah kam sehat-sehat kerina ras keluarga, anakta pe lampaslah ia malem, gelah banci ka dahikenna. Jadi kami pe mindo maaf kal man bandu, nak, i bas sektor Efrata, i bas kelarehen kami, i bas kurang hadirna kami, i bas kam ngadep-ngadep anakta enda kerina, i bas kam ngadep-ngadep bapa kekelengen pe. Bagi ikatakenndu kam nge ngapuli kami, bagenda kin keadanna uga banindu nge man kami. Itulah, adi kita ras Tuhan ndai kam kuat. Jadi enda pe enggo seh padan turang kami. Ertoto kita kerina, gelah kerina kari acara erdalan alu mehuli, la lit alang abatna, em si niarapken. Jadi bagem, nak, Mama Martin, i bas ngapuli ka pagi kita tambahi ngerana. Enda waktuta pe kari sempit, makana enda totota kerina ras, gelah sehat-sehatlah kita kari berkat, sehat-sehat mulih. La lit si bangger-bangger enda arapen kami, ras arapenta pe kerina. Em sitik lebe kata arah kami, kami ndai nterem keluarganta si kurang sakit i bas gerejanta pe. Jadi em harap maklum kam. Bujur Tuhan Dibata si masu-masu kita, si pedauh alang abat i bas kita nari. Bujur. Walau pe ilu i bas mata. Kami mewakili Mamre Runggun Teladan, tuhu ngataken turut erceda ate i bas kelawesen senina kami Bapa Martin. Sebab enggo urak beligan kami anggota Mamre. Erpengarapen kami man turangku kami Nande Martin, kam harus megegeh, bue ertoto man Dibata, man Dibata ngenca ingan pengadu-adunta. Memang melala kenangan-kenangan manis, kenangan-kenangan pahit. Sedekah kam, turangku kami erjabu ras senina kami Bapak Martin. Kami ertoto Mamre, gelahna ibereken Dibata ingan man senina kami Bapak Martin di surga rembak ras Dibata. Man anak-anak pe, telu kam anak-anak itadingken senina kami Mamre enda, harus kam terbeluh buat ukur nandendu. Perdiateken nandendu, sebab nandendu si lebih kebenen, merasa kebenen, karena ia teman bapakndu sedekah. Sedekah umurndu lah, ningku. Jadi, Man kerina keluarga Ginting, keluarga besar Ginting, endam kami ngenca Mamre si banci hadir bas enda, perban situasi kondisi tah pe alang abat si lit bas kami sekalak, ula tama-tama ukur man bandu keluarga. Em ngenca kata i bas kami Mamre. Berduka cita perbahan silih kami Bapa Martin, i bas wari enda enggo ngadap man Tuhan. Sentabi kal kami arah runggun, labo kal banci kami kerina teman-temanndu, Kak, banci i bas rumah duka enda. Tapi enggo kami arih ndai piga-piga teman, lit nge kari sekretaris runggunta Bapa Denis enggo nimai keluarga kari i Suka. Jadi kami jenda tedis gelah mereken sitik kata man bandu keluarga. Amin gia gundari tuhu wari keluarga turut erceda ate. Tapi tetaplah enda sue ras peraten Dibata nge, Kak. Jadi kami arah runggun ngataken tetap kam kuat, tetap kam sabar, tetap kam erpengendes man Tuhan. Sebabna man Tuhan makana kai pe perbeben, kai pe si terjadi i bas gundari enda, i bas paksa enda, i bas sada masa kari gejapkenndu bage me Petrus jelen bagi si ngena ate Tuhan. Mungkin i bas wari enda labo kal kena i bas pusuhndu. Jadi mungkin labo kal banci kami melala sikataken kami man bandu kakak bage pe man keluarga. Ya, mari sitaruhken silih enda ku Suka, kam pe keluarga sehat-sehat, kam pe keluarga kerina banci tabah i bas waktu si erceda ate enda. Enda kata kami arah runggun, mungkin teman-teman runggun lit nambahi. Nah, enda cakap kami. Bujur. Ya. Nah, jadi Sebab ia terken Dibata si Mehulina. Bujur melala ningku man perpulungen Kang Kola, bas kerehenndu ngadap kami. Aku pe bage ngenca ngerana bujur. Bujur. Bujur, bujur. Ah, jadi makan sini, Mbak Ari. Sitik ku tambahi. Ya. Perpulungen si ceda ate, perpulungen si ngena ate Dibata. Puji syukur sipanjatken man Dibata, sebab bas kuasaNa banci denga kita pulung i rumah enda. Aku norohken agi kekelengen kami, kari ku inganna si rasa lalap i Suka. Pertama bujur ning kami man kam kerina anggota perpulungen GBKP Gang Kolam, terutama man Bapak Pendeta ras Nora, si enggo ngadep kami pagi-pagi subuh nari rumah sakit ndai, seh asa gundari. Labo kami beluh erbalas man bandu kam kerina perpulungen, Dibatalah si masu-masu kerina ras memberkati kita kerina. Janah tetap nge kami babakenndu bas totondu kerina, gelah kai pe la lit si lang abatna seh kari kami ku ingan pengadi-ngadin agi kekelengen kami enda i Suka. Kami pe labo banci gedang ngerana, sibarem bujur. Bujur. Ya. Jadi kam 11, anak-anak. Oh. Ya. Jadi kuakap endam acara i bas keluarga Ginting mergana bage pe i bas runggun gereja nari perpulungen. E maka rende kari kita, i bas kita rende, situtup peti sekaligus kam anak beru banci angkat peti ku mobil ambulan. Rende kita, i bas kita rende, perlawes ku kepak perdis. Erlawes ku kempak Pardi, e me Sion e. Kugegeh madang ibu gelah seh ku je. Hanya kena aja udah. Di sana ada yang masih mobil. Nah, banci angkat. Bas mobil kari arah depan kereta kal ya. Dalam, dalam. Sabar ya. Tahan. Geser kiri sedikit. Angkat, angkat. Oke, dorong. Satu, dua. Betul. Lagi, satu, dua. Lagi. Tangan ya. Lagi. Sekali lagi. Seminggu lagi. Belum diangkat pembangunan apanya. Gambarnya tadi udah, Son. Pegang ya. Mer, ibas ambulans kam, Mer. Lian, anak-anak, di ambulans. Martin sanggup di ambulans? Hah? Gimana? Maka, mantis ya, dua puluh tiga sebelumnya. Wah, mantis ya, Allah, otomatis.